Jisaya chapter 14 verse 12 to 14. O aitorma, Aichukni bwsla, nwng chuknohani bahai khe klai kha, nwng se salsa dopharokno mechenwi tongmani, tei tabuk khe nwng ha-o khiklai rwjak kha. Nwng bwkha bising bising hai hwnwi sa-o, "Ang chuknoha-o kasanai, ang Kaitorni achukthairokni slai kuchugo ani achukthaiyungno songchanai. Ang hachal salgrabai-o kuthum laima hachugo achuknai. Ang chumuini slai teibo kuchugo kasanai. Ang kwplai Kaitor bai baksa wngnai." Amen.